Priyanka Norom. Priyanka Norom, tadi? Norom. Hi, good evening, Moneswar Mili Mising Régam channel sopé kumríksudung. Ngok ajon ektang gíksukol gídak, Siling ara dolung olok, ngoluk Lígalo somandak. Soman pura bo dongap, dolat tíla damdak. Ngoluk niyompé, ngoluk Mising régampé. Dolat tíla dam bulu ngom, ngok ajon ektang ngom gokkol gítak. Invite kol gítak, okko kome imasong kinmang baru ngom demiasong kakang kinmang baru. Tolok gíkílapé kinyapé ajon dé rui sadak baru. Odokké tolok gíkílapé Siling arang dolu topi, kangkan kangkan ko nanga dung. Appíngém kangkin supoyé odokké sé ngo ajon dé gípídak bom. Hi. Hi. Aidung i? Aidung, aidung. Odokké. Nomu ko gítung baru silo ngoluk Lígang soman hok, adailam dolat tílat. Mane ingko program ingko ko nokké tuidi ngolukké ingko lenla. Thank you so much, gongna ngoluk gípolapé. Ngom bike bomna gítak bike do saman gelang pula. Gípopé dé. Ayo gípolapé. Ayo, bye. Okay. Finally, bulu ukum sok gípítak ngo ajon dopé, ngok porijon ajoné, ngolu ajjolokké sisong ngolang bí ajoné mane ekdom dokol dojon sunamé, yupkol yupjon sunamé. Bí néng langgela, botta botta nommang ikabong, odokké ajon dok aminé Rajesh Patri émtak, odokké sé bí ukum dé gípítak manganyi ikam mane hin dekhai besim, odokké ukum dé sé bí ukum dé. Ayo motak baru kangkanopé, ukum sé. Ukum dé bí ukum dé. Odokké ekdom lumangé bong, odokké bole botta botta nommang kakabong tale, aina aina school do porai dung, odokké sim kangkin supoyé bulum. Kai régam odokké olop gíkílapé ngoloi. Kai. Siling ara dolu sok gípítak bong, odokké buluk yame member ba, sé buari bulu appí dol dung, yayo tato bulu, odokké ngoluk sasi bulu appí dé dol dung, buluk ajjo donam demin dekhai biyé. Buluk donamin dekhai biyé, buluk nito monamin dekhai biyé, olop gíkelum kamo biyé baru, kalop gíkílapé, kai. Aidung i? Aidung nolu? Wow. Hi. Aidung i magbo? Nolu aidung? Nolu aidung? Kato kangkano rakpura. Sé donam donam donam. Sé kangkano buari abong. Sé in kato. Hi émto. Hi. Sé ngo lupo sukiyé, bulu kangkan kangkan buari Siling sok, gíma kangkin mang bulu dakdungé. Ngolu rui sé baru dakdungé bulu, hinduré hingama akke édém, ajjo lupo sukiyé. Kangkan kangkan buari dungap dung ajjo lupo sukiyé ngo arang olop ganggela. Hi, aidu para? Aidung. Aidung no? Aidung. Aidung. Odokké okoin dodun na? Ngolu tomato kokki, broiler adun. Broiler adun dodung i? Boro apong. Boro apong, odokké. Nogin apong. Nogin apong. Ek adai kang, ek sipang kang. Odokké appé mari ila appíngé ege kamang. Odokké ila ongolok, adilok, ongo adilok banai dung, somdung manai dung. Ngoluran, kompala ongo ketu. Ayo, appíngé dopoto dé. Nok aminé ka? Kumari Dao. Kumari Dao, tadi Kumari Dao. Sogí kai? No soman aga nito dol dung bulu. Odokké, nok aminé ka? Odokké Hemali Payang. Odokké. Ngolu apong tírung, nogin apong. Boro apong tímané? Boro apong tíma, boro apong tíruma tíma. Odokké, sé kangkano oda buari sém kato kan dulu. Buari dé, sé buari mumbur mangké hendur kamang bulukké. Aidung i? Sa dopoto dé. Ini gípura. Gípura bang, gípura bang. Nolu aidu para? Kangkan kangkan juna juna mumbur. Mumbur mang. Ile mama bodé ngolukké. Ile mama. Sajin. Sajin ase. Sompalok ké ngolu ongom ketung. Ané ongo ade. Gípura bang. Aidung nolu? Aidung. Aidung i? Dodun é no? Dodun, dodun. Dopoto ka dé? Nolu aidung? Aidung i, nok aidung? Ele bulu aidung? Aida, aida, aida. Aidu para nolu? Ele aidung? Are kodo amin okkoné? Susmita Kamti. Susmita Kamti, kangkanon koko dé. Odokké sogé buluk dolung sé Siling ara dolung sogé so ngoluk nyayik dung bongol luposuyé. Odokké nolu aidu para appíngé? Aidung i. Odokké sé bongol nyayé. Nyayé aidung? Aidung. Kapé kapé ham nolu kap kap silo solikan? Silo no métakai, kojoba ayamílo ngolu appíng ai gutka bol dudorém dolung kangkini ko métakai. Ako nolu gutka bol ém ato ma upak amé gípídé upang ko irap ko ngolu dakkan churun. Aidung odokké. Nolu aidung para? Aidung. Sé bulu. Aidung. Mímbírém pidang pel buari ya, yamé gín kanggela, manying mayoka. Aidung odokké. Aidung para odokké. Ni, soman ila kinmang baru. Nolu comment box lo jonai langka sékai kinmang ngolu sé yomyom émdak, yomyom dokké sé kinmang baru. Oh, ho, ho, alang émdak, apo ngomon alang émdak yomyom no kinmang baru. Boria. Ho, yomyom, ngo like bito. Odokké sok gípíra:na buluk dolu sokké, sir ko dung, gaonbura ko, bím luposuki ngo. Hello, sir. Welcome. Odokké sir ké amin okko na? Ngokkém Sobon Sing Dao. Odokké sém kapé kapé sim soli baton na? Silo ngolu prothom budbar dokké Ali Aye Lígang manna ngolu silo deobar. Ngolu silo 5 din ebong ngolu silo manabdak émpila. Ngolu silo ki koi sidém, engko émna ngolu rak, doman piman émna rakku ne. Doman piman émna. Émpila ngolu, Lígang mane ngolu engko silo. Gani ne ko. Goti ngolu sipéna silo contact ko mane takamé, silo ek hopta araso ngolu soman manna, silo ngolu purti la silo dola tila idak ko bona. Sém okkom nang nanu lo? Silo ngolu po:bo, poro apong kaddo, po:bo. Sém, ngolu bakapa poro apong émdak, po:bo, po:bo kat ko tapi dekhai bi. Sé po:bo ré, bale bilde na nung apong. Apong. Acha, koi lenna bi ba lenna dai. Odokké sé dolung sokké, ngoluk ta:tomé, ba ngoluk ka:tomé luposuki. Hello, aidung i ta:to? Aidung, aidung. Supaga mane sémpéna, ngoluk dolung sok diana YouTuber, Mili sir mé ngolu sida, ngoluk Priya Pathik, mane, aye ba, aye ba. Thank you, thank you, thank you. Odokké, love you so much. Nolu kada paya namdam ngo. Bye. Mising daga. Mising daga. Bye. Bye bye. Bye. Odokké sob gíla buluk sé, Sili sok kangkan kangkan koné nu ekdom kangkan mane buluka kas kangkan mandago. Odokké duita actress ko dung, actress dém luposume, aru gaan mogela bulu manjok kangkin je. Kalop gang. Oi. Manju Kachari. Manju Kachari. Sé kangkanné ko:né, sé amin okko, no amin okko na? Julie Dole. Julie Dole. Aidun no? Aidung. Aimon ailang dei. Sém si. No amin okko na? Ngokkém Rima Dole émtung hai. Rima Dole émtagi. Odokké nolu sékom lagidak sin, comment box jonai lak dei. Ké hi. Hi. Aidun no? No amin aka? Ngokké Pijongka Noro. Pijongka Noro. Sé actress sé odokké. No amin aka? Ngokké amin Nungtai. Nungtai. Nong nohoi, Nungtai. Odokké no amin aka? Ngokké Riya Pegu. Riya Pegu. Riya Sen mang Riya Pegu dei, bík aminé. No amin aka? Ngokké Miyum Mousumi Patir. Miyum Mousumi Patir. No okolokkén? Ngo Soggéngké. Siling sokké. No okom poridak ma? Ngo higher secondary. Okol poridak? Class 12, Sadiya College. Aiya, thank you ha, nom ríksulak. Odokké, no amin aka? Manisha Dole. Manisha Dole. Odokké aidang silo okolé butan nolu? Silo party dokaku. Odokké aiyé duton? Aiyé duton. Aiyé baru. So odokké, ngo adan ektangko. Ngokké amin Amin Narzary. Ngolukké sé odokké aipé nolu réngama, ngolu sé Mili kaiké channel sin aipé subscribe bilang, odokké like bilang, share bilang. Odokké sé tu clear toma aiyopé nolu mé:yoka sé video sajo clear toma yumaka ngo adan éra so dung pak baru. Bík éra dé hin jung kangkin sumoy appíngé dung he éra dé dung odokké mé:dír panam agomko bík ao dé attan ao dé telo hostel do poril luda odokké gíla tokumang odokké ajoné yubla odokké sé bí ngo adan ngok best friend do éra dé. No aidung i? Aidung. Aidun. Odokké kapé, silo okolok butan nolu? Silo ngolu Lígang party dokol gítoku, silo ngolukké last longé, pila ngolu appíng raijé manpé dorakku. Pil bolo, pila appíng raijé bolo, pil party doka gítoku ngolu silo. Bí yubla aidun nolu akku bí? Yubla dung bí. Akku bík amin ingko? Bík aminé Ahil. Ahil. Ahil Patir. Ahil Patir. Odokké sé bíkké nok aminé? Ngokké Maina Regon. Maina Regon. Oko jara na? Ongkoro Miliyom mai. Ngok baiyé i? Odokké aidun nolu? Aidung, aidung. Odokké. Nok amin aka? Gian. Gian Regon? Aidung no odokké i? Odokké télé, ngok ajon dé bí tettul dung. Odokké no aidung idus? Aidung, aidung dus. Odokké kapé odokké no silo okolok buton nolu? Ngo silo baru, aidung bí Lígang dokol ka. Dus bí, dus bí okko minang lubitoka ngolu raijé sém. Ngo ngolu ajoné ekdom ngok doko tíngkolo dujon sunama, yubjon sunama ngolu ainé ajjolokkong sijoné. Bí néng langgela botta botta nommang kaka abang anyiko. Odokké dus, nok okko minang no? Ngo opak bortoman opak ngo baru gelamal dokan kola, kapur dokan ko khulilung baru. Kapur dokan mane appíng paragi nokké? Appíng bostu para ladies aru eni mane ekta item para kona baru kapur dokan. Odokké kei bosor nok, kei bosor gídang no édé business inem? Ké silo 5 bosor ikai. Wah, boriya, boriya kotha. Odokké kangkana ukumin motung, ngolukké ukumin molamada, odokké bí ommang porai dung dang, odokké nok ao do okol duna? Ngokké ao dé Santipur dé dung, Saint Thomas okkai Don Bosco School lo dung. Okkom poridak mon? Bí supak KG lo dung. KG? Odokké aiyé porai to dus dei. Ngok ami dokké bí ami lokké ajoné porijon ajoné bí hopé gílang aipé mépo ngolu mépo dung. Dokké nolu ho ukum hop gíla aseng idung, nolu appíng ka:na takam like bilang, subscribe bilang, share bilang dok ayasula. Please nolu dépagom like bilangka ngokké ami lokké ajoné bí, ami lokké bo porijon ajoné.